عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا وشكرا لله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Sininna tomatoa malebbiki engkae hadere. Pada kesempatan ini, karena rahmati marajana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasiki pada napateppu-teppungeng ri tengngana botticingnge, pappole siddi amala madeceng iya engkae maladde napuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang berjamaah mangaribi. Pemmagi-magi addeppu-deppungetta iyewe, nawalai Puang Allah Ta'ala appala maliccu-liccu, nassabari matu salama lino akhirat, insyaallah. Salawat mappasutta ri malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Ri lalenna atuo-tuongetta iyewe, makalanre ega deceng natanengengngi Puang Allah Ta'ala. Immaki deceng lino, lebbi-lebbi deceng sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Sehingga idi mani pisseng siaga eganna deceng narengngi Puang Allah Ta'ala. Naiyakia, iya riasengnge deceng, namo mani cedde narekko mannennungeng mui. Muata cedde'mi yakko mannennungeng mui. Ahabbul a'mali ilallah. Amala maladde'e napuji Nabitta, iyanaritu adwamuha wa in qalla. Mannennungeng namo mani cedde. Narekko engka tau pannennungengngi amala'na, amala madecenna, narampe Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang yang selalu istiqamah itu. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna tau engkae puadai makkedae idi'e puatta Puang Allah Ta'ala. Naiya idi'e puatta Puang Allah Ta'ala. Tsumma istaqamu, nainappa napattette ri lalenna atinna. Bettuanna napattette ri atinna, de'na nagaru-garuiwi, de'na gaga nonroi millolo, de' gaga nisompa-sompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. De'na nagaru-garuiwi onrong massompa-sompa laingnge salainna Puang Allah Ta'ala. Purana pannennungenni lalenna atinna, purana tettu atinna makkeda de', seddimi Puang Allah Ta'ala. Sehingga sini sama-sama lebih tinggi hadirin. Tania bawang dalam hal keyakinan, namassu okko makkeda perlu ipannennungeng. Iya. Termasuk amala-amala madecengnge engka ipannennungeng namo mani cedde. Contoh, umpamanya, engka tau tuli majjenne nappa matinro. Itu mungkin dianggap biasa. Tapi tuli mannennungengngi, insya Allah, engka matu deceng narengngi Puang Allah. Iye, iye. Ijello iko suruga makkeda iye tauwe lise suruga. Lise suruga naseng iye tau. Iyaro maneng iyaro sahaba e gangkanna takkajenna makkeda magi najello lise suruga iyaro matane idi mani. Tau marebbe ki ko Nabitta. Gangkanna engka sahaba massimulai sikiri tanya Abu Dahda pada ini apa yang terjadi. Millau turungngi nabbenni ri bolana Abu Dahda. Naperhatikangngi Abu Dahda, nasengngi passempajatta iya benni. De natinro tamue. Mangerro'ni punnai bola. Sekalinna moto itteni. Kadai, melo tongengni massempajatta iya benni. Ternyata de moto itteni, matinro memang. Mangingngi Abu Dahda tajengngi, sekalinna makkoro edeni terru sisa natanya Abu Dahda. Makkeda iyaro melo kutanang agaro amala tapagau najelloki Nabitta suruga. Makkeda iyaro seddingnge amala upagau, de watinro ko de napura maneng willau doangeng salama bali bolaku nennia wadakko. De watinro ko de napura waddampengi maneng sininna rupa tauwe kita sarang. Engka to tau naseng aku ya, de matinro ko pura maneng pura nawa-nawai. Ini hadirin dirahmati Allah. Atau engka sisalaku, napannennungeng ero wittirina. Tania barang matteru-teru wittirina. Atau engka sisalaku, napannennungeng ero sabarina. Insya Allah. Lo maringkalinga itu pahalanya luar biasa. Itu. Apalagi ko lureng itu mannennungeng ero matteru-teru, insya Allah, de nengka naderekai di sabarina. Begitu datang waktu, datang jadwal, langsung berangkat. De naji napikkiriki linona, kedede. Akhirnya ilawi itu turun massafari. Napannennungeng iya rampak. Nasenang istri e, tellumi. Aja na 11. Udah itu lain. Telluna, yang penting mannennung itu malah napuji Puang Allah Ta'ala. Daripada 11 kita kita. Namun tellu ko mannennung ya. Cuma terkadang ada yang bertanya, "Ustaz, pikku carana kasiya, mitukka mawitri, mitukka mattahajud, namaderi tak walu tu." Ada satu riwayat seperti ini, Bapak Ibu yang hadir. Engka mengka Nabitta natanaiwi alena Abu Bakar, Abu Bakar, ya, Bakar, makkedai Abu Bakar, "Igiro tu mawitri?" Kede iya mawitri ka nako matinro. Kede de mo tahajud. Sempajakenni, kede ko talinga na moto. Moto na massempajang tahajud maksudna. Terus Umar itanai, "Iko Umar, piko tosi?" Kede iya dewa witri ko de pura mattahajud. Gilingi pemeng tanaiwi Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Pekko tosi idi tu mawittiriki nappa matinro?" Makkeda, "Ya Rasulullah, wakkitaureng jakkamma de moto, de tono wawittiri, de tono wattahajud." Makkeda Nabitta, "Iko Abu Bakar, tau matika tu." De nakkeda salako. Makkeda Nabitta, "Matika ko iko." Pekko tosi ko iko Umar? Makkeda Umar, "Insya Allah ya, ya Rasulullah, moto ka tengnga benni, nappa ka mattahajud, nappa tutu sibawa witri." Makkeda Nabitta, "Matedde keyakinanmu itu, Umar." Jadi dua mula. Idi mani. Loki ga mawitri nappa matinro, sakalinna motoki, moto-motoki mattahajud, tapi aja na tawitri pemeng. Ataukah ko yakin seddi makkeda de Ustaz, mega moji pattadduku. Engka to moni, engka to kedo-kedo. Ya. Ya, ko syukurni, manyameng ko matteddu ko benena, massempajang, makkunrai ya, kita ro pura teddu lakkainna. Ya, ko syukurni matteddu lo ko benena, manyameng mo. Ini tu bahaya maderri ko makkunrai matteddu lo lakkainna. Ya. Pak Menteri lenggi, tentu lenggi foto. bocci orane. Selanjutnya yang dirahmati Allah. Jadi inilah. Ya, atau kan kata memang kade puasa khusus ya melo panennuang Senin Kamis. Insya Allah itu mula dan puji Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang narekko engka to mulle pannennungeng iyaro amala'na, namo tasseddi tapi mannennungeng, fa insya Allah, tsumma istaqamu. Makkeda Puang Allah Ta'ala kurangi, tatanazzalu alaihimul malaikah. Makkaturu-turungeng iyaro malaika'ero lao ri tau engkae pannennungengngi amala'na, namo manu cedde. Makkaturu-turungengngi maga. Ilalenna tafsir Al-Baghawi, narampai alena menurut apa? Menurut alena Waki' bin Jarrah dalam tafsir Al-Baghawi, menurut alena Waki' bin Jarrah, makkedai engka tellu onroang nonroi matu itu malaika'e makkaturu-turungeng ri sesena to engkae pannennungengngi amala. Engka tellu wettu iyaro malaika'e ro nonno ri sesena to engkae pannennungengngi amala madecenna. Kegena naseng iye, alena Waki' bin Jarrah, nomor siddi indal maut. Ri wettu melona madang-dang. Makkaturu-turungengngi malaika'e ri wettu madanna to engkae pannennungengngi amala madecenna. Aga tujuanna malaika'e? Makkeda narekko engka tau makkoro madang, makkaturu-turungeng malaika'e makkeda, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja namumitau, aja namumasara. Engka ka sibakku e. Aja namumitau salai bolamu, aja namumitau salai wija-wijamu. Nengkai Puang Allah Ta'ala maturoi. Ih, barakka'na amala mannennungengnge engke madeceng Puang Allah Ta'ala. Jadi bahasana tu passabari, insya Allah. Jaminanna Puang Allah Ta'ala. Yang penting pannennungengngi lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Nah, yang pemadang itu, taniana apa, taniana aga senna luar biasa narekko engka tau madang nengkai malaika'e papodang makkeda, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja mumitau, aja mumasara. Gangkanna to makkungi ero micawa-cawa cabbiru ri wettu itani podanna ri malaika'e. Coba dibayangkan. Biasa maneng itu mita tau madang. Engkani sipusa e ajena. Bahkan satu kejadian di Sidrap, saya tidak perlu sampaikan tempatnya di mana. Engka tau ko Sidrap, guru sekalian, membeli bola silessureng. Tette 2 tengnga benni naborang. Sampai silessurengnge merasa terganggu dan merasa magas naro kasina. Masih nyawana mai mengkalingai bali bolana gangkana lo mitai. Ternyata iyaro bali bolana kasi tuli gora-gora ipamadang iyaro minta disiram air es. Ipajalangang tona sakkipas, melo rettui borang esa. Dan itu berlangsung 1 minggu sini tu teman-teman bikin kaya nappa mate. Gora-gora iyaro nangiro to madangiro. Nateppu maneng asenna pappinrenna. Wallahu a'lam. Anu kapang. Tidak beres suntik. Coba dibayangkan. Itu berlangsung 1 minggu. Nappa mate. Ini tu bos kele makkeda, iya pungka bali bolata mada loki mite-ite. Matanre itu dakwahnya sebenarnya ni kutulu mita tau mada. Kega makkeda matanre dakwah, silalo-lalo mulai rita matanna kedo-kedo, silalona timunna rita kedo-kedo, naluru peccu nyawae, segalanya terhenti, tidak ada yang bergerak. Lukini iyaro, lisuni mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Weddinni mappikkiri makkeda, mate tu. Padahal mettani matena tauwe. Nappani natangala. Kan maderri engka to makkeda, mate tu pale tauwe. Aga jadi biasa nani terakhir di mate tauwe. Nappai mainga. Siapa ni disuruh mati? selletta mate, de nasempa irita wettu madanna, wettunna mate loki mitai. Iya ko tollo mita to mate, aja na tollo majjama to lisu. Pekko pale, yukka-ukkai pattimpa'na tujunna tappa. Pattungku'na ero, tangngai tappana. Aja na ri laingnge, iya moro tappana ke tangnga. Saya yakin insya Allah, wedding tu jadi maladdeki mannaba-naba ko to lisu lo boleh makkeda, mate to luppu. Mate to bessai, katungeng ro kuliah. Wedding sa mareba di to mate. Tapi ketika itangnga-tangnga ero gagero, insya Allah, wedding jadi natambai teppe-teppe Allah. Gangkanna to lisu na berusaha. De'gaga kelebihan. Apalagi ko kiamat ini, kasi'na. Samanna irimu mana meni tena mati. Mula tu aku pilih itu dapat deh. Lagu pada-pada battang itu. Pattangki ullita, iya ko narapi wettunna paggericina Puang Allah Ta'ala. Samanna teddi makkeda iya ko mengi mate tauwe, namo pabburre di tona makkanre. Pajjappi cia mabbarakka, ina ragu wettunna ijokka ko pada selamat. Tapi insya Allah, iya ko passapari maneng pa insya Allah, engkai malaikat Allah, takhafu wala tahzanu. Aja namu mitau, aja namu masara. Masya Allah. Lai pitammana kede, engkai passaparimmu. Pitanni amalana. Engkani amalae manennungengngi mujama he. Engkani wittrimu he, tellung rakang manennungeng. Engkani puasa Senin Kamismu mannennungeng. Engkani baca Quran tacedde mannennungeng. Engkani he perintana Puang Allah Ta'ala, makkaturungengngi malaika iya manna he. Engka nasibakko he. Makkeda malaika aja namu maseleng, de usalaiko lettu tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Malaika makkeda lalenna kitta Al-Baghawi. Makkeda malaika aja namu maseleng, de usalaiko lettu tama suruga. Engka mupa kira-kira melo pakecca narekko malaika e nasibawangi lettu tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Nasaba engkana amala'ta madeceng mannennungengngi pangulu ri Puang Allah. Atau tu maderri palla-palla mati. Iya ko bunga nangkalingi pun rajin. Sakalinna nala jama-jamang. Ai, itu bisa dijauh bela, Pak. Rajinna ki jama-jamang. Iya, tak dulu melo ke pangelli. Iya. Yaregi puasa Senin Kamis, tappa mappuasai ko bajai. Bukan miki naseng, tappa mappuasa bajai. Sakalinna Salasa, Senin matu. Naseng aja jolo, buka bali mula apa undi. Aja si. Kamisi si engka si mappanre semma, de si. Minggu pe mesti engka si korma akikah, baja si. Nasai de na julu mappuasa. Ini kalau biasa ni, ipannennungeng insya Allah, iya nakate Puang Allah Ta'ala. Kadang ko engka biasa maderri makkeda iya Ustaz. Mengapa muka mappuasa iya Ramalang? Iya ko sunna seddi mai tau. Apa bedana? Na pada-pada mui, bappi itu manre. Nah, sebenarnya makkeda iya ko puasa Senin Kamis, sesso si mappuasa, sesso si wenni, itu pada-pada mui Ramalang. Manre subuh ki. Aga paling intinna koe? Iya ko engka siji sellekku marommo iya de nulle mappuasae, lisu ki tangnga-tangnga ini. Kanja moga. Saya selalu yakin dengan niat. Iya ko makanja niatta mangolo ri Puang Allah Ta'ala, pagul pakkasiwiangngi na Puang Allah Ta'ala, murus ibadata lettu selesai. Kamu ko Puang Allah Ta'ala murus aga ibadata? Tidak. Pada mega ko tu massempajang pura takabbere lima passala makanja ni niatmu, makanja ni attona paringerrammu, na Puang Allah Ta'ala murus sempajang lettu selesai. Aga pi. Naiko Puang Allah Ta'ala murus ibadata, de namarommo nakenna pengaruh. De namarommo nakenna pengaruh. Iya ko engka tau melo makkaroba, makanja na melo makkaroba. De makkaroba. Tappa engka tau menre bolana engka de tau melli tanaku ro masempo walikki. Marommo tu. Yarega engka motorokku telli masempo mi. Makkeda taddampengka sappo, purana manniat melo makkaroba. De nakedo. Kede de munri pasitu. Kalalo siha benena pole sala. Nasa iya muja lo podangi makkeda mama suruh makkaroba. Encak nasa elo ko ellimi, aro nasa pake-pake gandeng-gandeng. Keda wi purani kasi unia kada idi mani. Tapi de napunya yakko makanja iya na tau. Tapi yakko malemme iya, nauzubillah, okko itu nomor umum, na kami itu pengaruh setan. Iye, mappuasaki Senin Kamis, gangkanna to maddeppu-deppungeng alalena bang mappuasa, manre lura tauwe. Romo tu kasai. Sunna moji tu. Cecci-ceccikeng, anri mui, ipo wettunna kaiye. Takoni tu digojo ko limunri kede, laba anre kanjai. Mati amma ko baca. Oh, beda tu. Taroni bale'na. Aja sih. Tapi yakko makanja ina, insya Allah. Iya, manre te jalangkote, manre te, Ustaz. Maka tu jalangkote, maka anre. Iko nami pane kanja kenre. Mappuasa iya. Mas. Dia minta tak hapus roti. Roti loko-loko. Akkeda si anggotae, mari, pokok itu. Lalu insya Allah tidak tergoda. Nappa itu, Pak, Bu, mungkin terbiasa mau terasakan, tapi dia kata pikiriki. Makkarikku kumunro tak judul, tak dikutumi, na buka. Ilattu si alhamdulillah. Nappa sedding mangaji masigi tappa. Sau sedding yang samana ada kenikmatan tersendiri Allah berikan ketika kita akan mau berbuka puasa. Ada kenikmatan sendiri. Taniapa akhirat iye? Taniapa suruga iye? Nappa lino ko to mappuasa na melo buka tauwe. Masya Allah. Samanna sedding kawittiru kenikmatan tersendiri Allah berikan. Kita coba-coba pamuli baja budi. Insya Allah. Ya. Tapi ko pangetta agama aja na jauh. Urus. Iya. Jadi saya mau yakinkan malam ini. Agi-agi insya Allah yang kupakkasiwiammu, tapakanjaki niat tapagau'i, naturungi ko de tapuru. De tamasessa. Tapi ko sitengnga-tengngai, nakkeda te 12 tengani mita jaki. Maga piaji narungi. Ko sitengnga-tengnga. Tapi yakko makanjai, insya Allah, de nakenna ki pengaruh. Tollo massapari tu ri makanjai, na tollo massapari. Namo makkaturu tadi boleh. Aga mana jadi ri muala Allah. Cappu batti sino tunggu dulu dulu ta. Ya, basta matakko mita kopi. Mana ki matakko ni mula? Ya, lewat di matakko, mau ki matakko. Itu, iko de na makanja pahana tau de na makanja niana. Ai, marommo tau de na makkoni mudene. Tapi insya Allah, yang makanja ini akan kadi taddampengika. Lino akhirat meni patuju iye. Lino akhirat meni patuju. Iya lino sinampa ma akhirat iya manennunga de gaga cappana sini temu-temu lebih. Jadi saya kembali pada persoalan awal, makkeda nigi-nigi tau pannennungi amala madecenna, nonnoi matu makkaturu-turungi malaikae ri wettu madatta makkeda, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja namu mitau, aja namu masara. Saya ko amala madeceng. Yang kedua, ini teman-teman lebih kengke jadi. Kege wettu makkaturu-turungi si malaikae ri wettu fil kuburi, ri wettu ri kuburu, di melo ta ipatokko ri kuburu. Bettuanna di alam barzah ini. Okko kuburu e, tasselekki, weh, aga je iye? Kampong aga iye? Engka si malaikae makkaturu-turu kede, aja mumitau, kaka dampingi. Alla takhafu wa la tahzanu. Aja mumitau, aja musara. Iye, de nakacca ko iye sege. Engka amala saparimu mannennungeng, engka ko Senin Kamis, mungkin istrimu ke baca Quran, aja mumitau. Tau pinassingi. Pada-pada totu paekku tappa tujjukka ale-ale. Tappa maselengki iyaro kadang kamma pare-are tappa engka tau runtukki. Niga idi? Kede iya nengngi to pole matoka koe, dena seddi tu tasseleng. Iko ko bidino. Kusarimunri matu makkeda iya nai malaikae nasuro ka Puang Allah Ta'ala jagaiki sibawangngi de usalaiki lettu tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Coba dibayangkan. matu di alam barzakh. Bedakan kuburan dengan alam kubur. Kuburan itu yang kita lihat sekarang ini, tapi alam kubur itu, itu rahasiana Puang Allah Ta'ala. Iya. Biasa bagaimana Allah menghidupkan di alam barzakh, itu amat mudah sebenarnya. Sebenarnya dirahmati Allah. Alentekatta itu sebenarnya itu mati. Itu mati manennungeng, nawarekkami Puang Allah Ta'ala nyawa sementara. Majami ko de' napamate tau, pa de'gaga tau melemme ko de' namate. Kai pada si umrahmi buto, pernah lihat balon? Sama ini balon, Pak. Iya, ko melo palette balon, tassiddi lo umrah laingnge, pada yolo. Balonnya sekelarna na, ini palette balonnya. Pura balon sekelarna, kan mate ni. Putar ni. Setelah itu kasih pindah. Pura matu lette, patuni na. Tui, nasa magai. Ipalette umrangngi yolo, makkutuni tu tauwe. De' nacocok yolo, ko de' napamate, Pak, ipalette umrang. Pasanake, de' melemme kutumu, Pak. Nah, coba. Sementara saja Allah itu, Bapak sekalian, sinampe bangun warakkan nyawata Puang Allah Ta'ala, setelah kita dikuburkan, Allah mengembalikan bukti. De'ga marejjing sama kelengi, de'ga. Itu. Na Puang Allah Ta'ala maneng matoroi, aja na makkada buku yawa tanae, ada alam barzakh Allah siapkan. Aja na to mappikir lo yolo, mappikir lo lisuni, lo munri. Pernahkah ibu pikir ketika hamil? Niga patue anakta na wedding 5 uleng nangi-nangi ri lalenna wettatta? Makkeda kita kawa maneng 5 uleng muteppu, Ustaz, na 100 uleng. Na 120 uleng, apa manyawa nae. Jadi, okko pi ro 40 uleng, nappa manyawa nae, berarti 5 uleng pi munri na wettangnge, niga murusu iye? Dia berenang dalam air ketuban, dalam perut ini, loki pasae maccio toi. Matteru-teru ero, niga murusu lalengnge? Puang Allah Ta'ala. Jadi, iko iya ko engka tau makkeda, pekkoni carana Puang patuoki matu ko tarimunri, mabela ladde ko mappikkiri, iyana pura mulaloi he, matabu meo. Kada iye, kada. Siappulenni, kada enneng ni bilang, tuli tu anak bilang. Marengkalingani tu anak bilang. 4 bulan itu anak sudah mendengar dalam perut ibu. Jadi melo itu pada makkeda, magi nengka tallakengi tau iya ko mate ni. Jadi narengkalinga. Iya ko idi ni parengkalinga, mau tamai ko Puang melo. Magi nasuruki Nabitta mabbere selleng ri wettu mate kiburu. Dan itu mendengar. Dan mereka menjawab salam orang-orang yang datang di kuburan. Tidak jauh beda, Bapak sekalian. Kenapa Allah memperdengarkan dalam perut ibu? Itu 4 uleng marengkalinga ni anakna wettangnge. Ina tu yang pengen Bapak biang hadir, ada anak di televisi itu waktu hafiz Indonesia, umur 4 tahun sudah menghafal 29 juz. Pekko carana ero? Pekko carana? Sebagai tampu mobil beri makkapala ni menindo na nengkalinga lapong anana. Yang dari makkapala makkeda jago mappilung anak ero sai. Indo na pappilung, mattampu mobil itu mappilung itu. Aga pi marejjing? Sigaga to. Magampang rasa iterima. Tapi iya mengka to ibu yarini gambara pada paniro, masih tidak mau yakin, masih tidak mau percaya. Paja ini lebih sering. Pura mani terangkangan nakkeda, kemana saya kita dampai kata, lagi padi macurita. Coba dibayangkan. Kenapa? Sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Naiya tu napaccallakka minang maraja, narekko engka tau dena namelo mengkalingi pangaja agamana Puang Allah Ta'ala. Tameti aga paccalla maraja ko nanre aju bolana tau. Umpamanya pada ko callai, malasa mattattaungeng tania. Tapi ko meki miti paccalla kaminang marajana, ghishawatun wa lahum adzabun adzim, itulah azab yang paling berat. Ketika apa? Ketika orang sudah dikunci hatinya oleh Allah, sampai dosilinna de namelo mengkalinga anu madeceng, pakkitanna de namelo mita anu madeceng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi, iya engka siselleng, insya Allah, de naperluki mappikir, pikkuni carana, pikkuni. Idi mi terima kada pikkuni. Ih, coba kada kondisi ko Puang Ta'ala, engka marejjing di sini Puang Allah, tidak ada. Tidak ada yang berat bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Sesungguhnya Allah itu apa yang mereka perintahkan, apa yang inginkan, maka itu yang terjadi. Cukup mengatakan kun fayakun, selesai. De'gaga marakki di sini Puang Allah Ta'ala. Itu. Jadi kehidupan alam barzah tidak jauh beda dengan kehidupan dunia. Maksudnya, mana lomo-lomona Puangnge patuoki ko lino, makkotoro matu lomo-lomona Puangnge patuoki ko dunia seng alam barzah. De'ga marakki. Na Puang Allah Ta'ala ji patuoki ko lino. Alena patuoki, alena passadiangeng manengngi balena ko tasi'e. Alena passadiangngi otti, alena maneng ji, de'gaga. Iya. Biasa ki mappikkiri kada wae. Ni, pammulai ni gua bandang ini. Maretti sampai. Niga pammulai makkeda pakkui nanrewe na manasu makanja yanre. Niga pammulai. Pasti ada yang memulai, tapi Bapak bilang hadir, pammasena Puang narengi paddissengeng kelima. Sebenarnya semuanya tidak salah kalau mengatakan, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." De'gaga mappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita dampoi kaye. Ini makkeruba tauwe. Engka mani nakkeruba. Apalagi, taddampengka, saya tidak mengerti kalau pegawai negeri tidak makkeruba. Tengkalinga mo? Saya tidak mengerti kalau PNS tidak makkaroba. Berapa malam yang lalu saya di Masjid Raya Tanru Tedong, upauto. Ko Pangkajene upauto. Engkana tanaika makkeda pekko maksudna. Kai issemmoga jadi pegawai negeri, iya ko 3 juta gajitta siuleng. Kali 1 tahun, 36 juta. Jadi lopongnge 1,5 juta. Iya ko 1,5 juta lopongnge, makkarobaki 7 taung siddi saping, na de' napaccappu siuleng gajitta. Satu. Yang kedua, sita moto melo mendaftar. Karena itu totto-tottongngi berkasna, engka melo mamuju, engka melo aga. Iya, nange moro tanai anggota ko pesantren. Karena di pondok pesantren As-Salman itu, saya saja sendiri PNS, Pak. Lebih 20 koro kasi, ya, tenaga Honda. Honor dari Allah, saya. Kento kitu mendaftar, kedeni kalau mau muju iya. Engka to melo Enrekang, satu ko Sidrap. Daga mi tarima ini? Dua. Kalau mau dua kayak di mo. Mega kasi, mega berpencar itu kai. Ini biasa mapikir makan lah. Meraga tapi ya, Allah Ta'ala. Itu tutup tauwe melo mendaftar dua natajang ciddi pole. Bettuanna dua natajang antara lulus dengan tidak, tapi ciddi ni pole. Ko de' mululus, lulus itu. Sama kira, iya, weh, syukurkan. Tanpa ujian bisa lulus menjadi pegawai negeri. Langsung nama dari Jakarta ditelepon, "Ustaz, engka nasetta, niki jero Ustaz, Lukman Hakim, itu cocok nih." Ini tongan. Saya langsung sujud syukur depan televisi, Bapak Ibu yang hadir. Iya, nih, ya, nampe upoda tauwe, nasaba wisseng gajinna pegawai negeri. Golongan 3 itu hampir 3 juta. Iya, ko sertifikasi, menre 5 juta siuleng. Iya. Ditemu ro ko PNS, duduk to daledeng. Jadi kongka passapari sappa duduk to daledeng. Mega tu. Iya. Apa ni PNS? Masa 1,5 juta sita-sita? Aja kamma matu salimunrinna Puang Allah Ta'ala ko lino makanja otona, malangi matu ko salimunri. Engka bali bolana massapeda ko lino, weh, mangoto kanja ko salimunri. Napaddana mani, niga suro ko de' makkaroba. Ya, engka bali bolata matu de' nakkaroba. Nairite massagena-sagena. Jari nakkaroba, iya si mupi dalle'na naidi, makkaroba kiri, alena nakkaroba, bawangngi karoba. Tania karoba isuro, karoba, karoba pergi karoba bawangngi. Kede pungaji, karoba wariki pade takkaroba. Tappa makkeda tu Makkeda siddi sapi wedding tatuju. Coba bayangkan, Pak, peddi wettammi sijang, atau kalau saya di Sidrap, saya bilang, sessumi bawang malasa, okko rumah sakit, masuk di sini, tu siddi juta setengah, duampenni mu mabbenni nacappu itu. Duampenni mi mattama ko rumah tinro, malasana mabbura, cappu siddi juta setengah. Masa itu narengo di sini Puang Allah Ta'ala? Masa tidak bisa? Itu kan jadi mella-mella matamu di muka kita. Pura tu puasa kita, rasa ingat tu, Kak. Mega tau mahukum mella matana di kita. Biasa. Deni terus tidak dina punyi. Mana kemana tu dia lihat dalil dari gani tadi itu terima kasih. Katu biasa na toko boleh itu. Ria-ria ria dui. Sekali na deni ria na sai. Aku jemma ko ini kali nggak dui. Minggu-minggu tu. Iyana yaseng nakenna naseng ustaz, mella-mella matanna nakkita. Nappai essoe de marekko dui, makkeda de nengka moringnge dui, niga marekko diwenni, niga marekko sanga diwenni, mana ka digamita. Di tadampai ka, Pak. Iya ko engka ko masagena lena nene keruba. Iya tona nakenna, mella-mella matanna de nakkita. Lisuki matu, mendaftarki. Iya ko engka de pagaduina lettu iya wenniwe. Iye, tapi naseddi-seddi makkeda de, apa iseddi matoje tu? Maderri mi engka to belle alena, tuli naseng ko dipeti. Tuli naseng de namasagena, mammotoro kanjani, mega duina nataro ko bangnge, engka duina nataro ko, de namarigaga. Tacciddi-siddi setengah, bahkan saya berani mengatakan, iya ko de gaga duita, iya wettuewe, na tomelo makkaroba, palu pottopa. Magi tu micawa. Podangi bapakta, loki gare makkaroba, kade, kurang saya bisa, kade, kurang seddi gitu, gitu setengah. Ya, aku nggak kurang. Engka foto kita balik, ya. Kita balik, wah, Masya Allah. Iya, nah, enak kena. Qad kanat lakum uswatun hasanah fi Ibrahim. Sungguh telah ada suri teladan yang baik pada Ibrahim. Pertama siapa itu? Walladzina ma'ahu, orang-orang yang bersama dia, termasuk anaknya, keluarganya. Ketika istrinya Ibrahim, "Ya Ibrahim, keki mellau." Ini nama Ibrahim. Yang kedua kan, "Ibrahim, keki mellau." Sekalinna makkeda benena, "Parentana Puang tajokkang." Makkeda Ibrahim, "Iye, parentana Puang." Makkeda benena, "Lanjutkan perjalanan, saya menunggu." Iya, ko makanja pana jadi itu wettanna pakko itu situlu paha bene itu sibalakketta. Awe, dipasidi pasta di pakkandang. Sicocok. Maka waktu tu, apalagi iya ko kapang itu situru agama, artinya itu situru paham agama, marejji pi baru deceng. Marejji pi baru deceng. Makanya tuli olli beneta lakketta lo massafari. Iya, betul itu, no, ini lagi. Tangkal mau nanya deh. Engkalinga, engkalinga. Ataukah sang suami kappi benena, tengkalinga mau nanya lo. Ada iya. Tekon seddi tu, tu makkaroba. Kedi ba. Kedi tu kona de pagadi, kedi de balu mutuku. Jagarang itu. Itu de palaganna, alamu jicik banget. De palaganna kan? Lihat di sini. Saya yakin kalau ibu-ibu di sini ada yang berani jual gelangnya, Bu. Saya sampaikan. Saya mau yakinkan malam ini. Kalau ada yang berani jual gelang demi Allah, artinya karena Allah semata, untuk sebagai tanda syukur, Allah tidak akan mungkin bohong dalam janjinya. La in syakartum la azidannakum, Allah pasti ganti. Saya coba-coba di mana? Itu. De nawedding ipinreng Puang Allah Ta'ala, iyanatu de gaga cokanja ipinreng Puang Allah Ta'ala. Iya, ko meki mappinreng, de gaga cokanja Puang Allah Ta'ala ipinrengi. Pasti nawaja. Na pada tau sita, baja na de, sengadi na depa. Iya, ko Puang Allah Ta'ala pinrengi, yakin dan percaya. Saya selalu teringat bahasanya guru saya, waktu saya di pondok pesantren, makkeda, "Nak, iya ko melo ko nak mappinreng, de gaga cau itu ko Puang Allah Ta'ala pinrengi." Pekko carana guru saya pinrengi Puang, makkeda, "Lao ko massarring ko masigi, mupinrengi ni Puang." Lulluki kacana masigi, lao tu mappinreng, lao ko mappaguru karena Puang Allah Ta'ala, mupinrengi tu Puang, de nawedding de nawaja ko. Sekalinna ro engkani pengumumangnge biasa makkeda lulus ke masigi negara, we, nawaja to, menna Puang, ina seri na mappelo ko masigi alai. Iya. Jam 4 subuh buka masjid, azan. Biasa tu mappassalawa tu massering. Pura massering bang, pura bang, idi kamu, idi tu imang. Idi mari, mari. Iya mana tu Pak, namaroa masigi isi rapi jama, engka mana yang safari. Terus terang lagi. Di waktu tahun 91, 92, 93, iri tetap tellu dia tu masih kena tahu deh, oke, wih, banyak lagi. Pattellu ni. Maderri to alaleku ni. Iya ko bosi-bosi cedde memang ni, alaleku mani ko tu. Tena gaga, iya maneng mongko, iya to imang, iya to makmum. Tahu deh. Tapi berkah safari, alhamdulillah. Ternyata Allah bayarkan. Pasti nawaja si Puang Allah Ta'ala, de nawaja. Namaderri ki tubuh takajenna-jenna. Kada magi sappang kadang lagi. Iya tomi de, sena tau engka yereng hidayah memang pikkirie. Engka mato tau pole dalle na tuli nasawe. Makkeda memang anang iya na sampai kami di engka dalle. Sampai mega la pengalu. Dena kada-kada pammati nemponi. Beda tu, Bu, iya ko passapari si bapak, dena passapari, lain tu batena pikkiriki wi dalle. Sisala tu, iya ko di passapari kada, we, pammasena pun barakka na lo massapari. Iya ko dena passapari na sempajang kade, kani makna. Maka memang aku kain ini, mega la panganti. Lain itu, lain. Dena kani ngerap Puang Allah Ta'ala, mappalisu di Puang Allah Ta'ala, dena kani ngerap. Nah, oleh karena itu saya kembali pada persoalan, insya Allah semua harus siap berkurban, bukan berkorban, berkurban. Insya Allah, amin. Nah, insya Allah. Kalau ini seperti tak kerulah. Yang ketiga, menurut alena Waki bin Jarrah di dalam tafsir Al-Baghawi bahwa nigi-nigi tuli pannennungeng iyaro amala madecenna ko lino, fa insya Allah naturungi malaika matu ri wettu indallah. Ri wettu patuttunna te matu ko padang mahsyar. Woi, mapella matu iritani te irimpani tau, makkasela-selana tau. Tapi tiringke ro malaika'e, maga senna, turi malengngi aga senna hiburan Bapak Ibu yang hadir. Iya. Wa absyiru bil jannati allati tu'adun. Mereka digembirakan apa yang dijanjikan oleh Allah. Naina ro malaika'e podangngi makkeda aja mumaselang, dena mumapellaiko, mapella kassomana tau. Kau maselang sikurumi dikira, wih, katongi lesengi pada masare. Kasi malaika'e madappi, aja mumaselang, aja mumurangi, aja mumasara. Magai, dena mumapellaiko. Na iko na tuli taggattung atimmu ko masigi, engka na pura bisa makanigi-nigi tau mati sini-sini tuli munri, tau engkae di mana taggattung atinna di masigi, papole jam 1 fajar. Aja mumaselang. Coba bisa dibayangkan Bapak Ibu yang hadir keadaan di padang mahsyar, terutama yang dari tanah suci, wukuf di Arafah, itu gambaran sebenarnya. Ih, gambaran sebenarnya itu kota Mekah ketika di Arafah itu, wukuf di Arafah gambaran apa? Itu gambaran padang mahsyar. De'ga yaseng ponggawa, de'gaga tutturo maringerrang ri Puang Allah Ta'ala ketika itu. Gambaran padang mahsyar. Ini tiap menerima kata boleh makan tiap mainnya. Pura mo jaji buku puye ta. Engka to takkasi makkoro. Muji mattongko aji kiru-kiru tu. De juga. De nengka ni tellu masigi. Lisu pole Makka-Makka boro. Tattambai kaddina. Astagfirullah. Pole mo jaji Makka ini. Iya, nasukku Mekka. Makkeda tau aja mungkin salah, itu salah Mekka. Salah Mekka naseng. Makkeda tau aja minnau, minnau kacilla. Salah Mekka naseng. Makkeda katanya mana yang mangkalingai. Jadi magi Ustaz, kada magi mupoda makkeda tiga itu najampai ku Puang. Masa nggak ada yang dijago. Yakko makanja dia na timminri Makka na yampi ku Puang, iko tassari, iteggu'i. Tapi ko engka to minri Makka kedo sarani na digattaggu-taggu ku Puang Allah Ta'ala, dan dena tu najampai ku Puang, pa makkumitu itu ilmu minri. cocok ampemu sibawa agamae. Jadi ko engka tau makanja de na menre Mekka, pada lo makkeda soro kedo sala, marommo ni pusa, marommo ni majana sedding, suro pi toba, napa paja, magi, sukkuruki nasaba natabbu mupi Puang. Tapi yakko kedo sala, na de natabbuki Puang, marommo ni naseng alena jago. Padahal de na sudah jampangi ko Puang masaleh jago. Ini yang banyak tidak mengerti keadaan seperti ini. Nah, kembali ke ini, patokkoni matu ke seri munri. De nagaga yase'na selengnge, yako biasa ki maseleng okko lino, de nagaga co yase selenna seri munri Puang Allah Ta'ala. Ko matu padang mahsyar. Onro selenna tauwe, malojo-lojo tauwe na de nagaga sita. De najampangi tauwe. Okko lagi lino ko makkanre api. Jadi de najampangi beneta. De najampangi ke, iya mana Pak Yusuf apa Eropa, iya mana Pak Yusuf. Makkumi ro selengnge mata seri munri. Malojo-lojo te sideppe kita malojo-lojo e. De na yulle jelli mitaita. Sideppe. Padahal de na mujampangi ro waktu maseleng. Tapi insya Allah, ya kung ke malaikat e, ulangi makkeda, "Alla takhafu wa la tahzanu." Aja namu mitau, aja namu masara. Tappa tau iya ro kada, alhamdulillah. De na sama seleng tau. Sedangkan lagi ko sipingi tau, de to lengkap tappa anggotata duppaiki. Oke, gitu. Kan? Itu ni juga masalah. Kan? Aman. Dah. Si anggota lengkap toki. Sedangkan itu lengkap, weddikki aman. Kalau si anggota kita umpamanya, pasti minta maaf dengan sangat. Artinya ini contoh gambaran bahwa di akhirat nanti, ketika insya Allah ada yang selalu melakukan amal kebaikan dengan kontinu, dengan istiqamah, insya Allah, iyanatu matu malaikat e dampingki mappammula madang lettu ipatokko ri kuburu'e sampai masuk di padang mahsyar, de napaja natinroki malaikat lettu tama surga. Oleh karena itu saya mengajak pada malam ini, iya kongka manatta madeceng tapannennungeng, namun kita cedde, iya kongka sikkiritta makkeda ero astagfirullah, Allahumma salli, la ilaha illallah, tuli jama wenni-wenni, patterru-terru ni itu. Iya ko imi sulle mala sara, iya tu tajama, insya Allah, pannennungengi, natulungi Puang Allah Ta'ala masuk ke insya Allah. Mudah-mudahan, na pabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada pedang-pedang wenniwe, na padang itu, insya Allah pada manja madecengi, untukangi pannennungengi amal-amal madecengi di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi.